Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóborolla entezarot mazé boói asó de báiyain, bóinain, beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí gom así. Aijja 4 tarík, 4 mac, binna 9 bazer hóbor. Aijjar hóbor óiye de, gelde háilla F-35 bimanoré de asé Irane mariyóre félai diyé de, héçe pailot duizon dóijje bóli elan nógoré Irane. Kiyá, iínoré loiyóre boóut kessú ham goríbar asé de tolla Irane de asé elan nógoré. Tóile Amerikar fóuj de asé helikoptar ekkán loi de asé 12 zon komandar loiyóre Iranot góille hímmotor sáte, baádurir sáte. Añára hoóde tuaiyóre loi aiccúm. Haré? Pailotoré. Pailot iín hoçé? Iranor ziyólhánor mazé dhail bát hár. Tóile 12 zoinna giyé de yíanoré mari keén goijjé de? Dúañ dúañ gorí. Eçé 12 zon ínottún Alla zane hozon ziyata asé, hozon ziyata dóijje, ar hozon asé gáil óiye, hozon moijjé, ín fore hoibá zendilla. Tóile Amerikar mazé ehón hángama soler. Ó buk, Irane eénken gorédde, yáte Irane pailot iín dóriyóre hoóde endilla endilla komandar iín ziyata dóri faijjé tóile de halot bicí bedic óibo yá. Ehón Amerika de asé añçó zurainna digiyói, pablik ókkole de asé aró zoder, aró gorógoi Iranor mazé hámela, aró gorógoi Iranor mazé hámela, ya ká marer bic. Enno goittó hoóilam de ya ká marer bic en hoódde riya. Tóile Israile aiyóre Iranor mazé de asé din dhoóñr dhoóñr de asé yunivarsiti ókkol asé, bicí furana furana yunivarsiti. Iínoré de asé báñgi der, pablikor uore de asé bumbari gorér. Irane yó de asé héndilla óde Israilor de asé kolec ókkol, yunivarsiti ókkol, eskul ókkol, ziín hoór yá, iín beggúnoré de asé mari báñgi der. Fúañti fúañti musólman decóttun, ze decóttun pelen iín uriyóre aiyér, e dec iínoré yó de asé óde fúainna fúainna ítararó kolecor mazé ela marer. Tóile ítarar kolecor mazé maille de musólman moribó. Iranot mazé maredde iín ó musólman. Fúain fúain same to same bodola. Eke doc, eke doc. Yar baade Jermon, Jermon de asé Iranottún de asé tel mager, át juçiyóre. Jermon, Fransore ekkán gelle hailla eri diyé, ye Jermon aiccé. Aiyó, osubida nai. Iranoré laijjíla de, aziya Iranor muúntun hát zuça forer. Aññí Irane honíkkar hát zuththílam né? Añáre honókiya de asé 1 kiló fiañs foijjonto honó decóttun aitó nodé de honíkkare hoóilam né? Añárar dil bicí dhoóñr. Aiyó, tuáñra añárattún aiyó. Hát zuçi maf saibá, selendar óiba, añáttu loi zaibá. Tuáñrare dibolla toiyar así. Iranoré laijjó, fura duniyai tholtholar. Iranoré laijjó, fura duniyait mazé de asé. Pelenottú lami garit, garittú lami saikélot. Aái zaa foribó. Aiyó. Supar pawar ki Amerikaré maniba né náki Iranoré maniba? Iranoré manódde tákile osubida nai, aiyó, tuáñralla zaga kúla. Teks diba ar loi zaiba. Zattú zetuán lage tuán loi zaiba. Tuáñralla sefti yó diyum. Baráiyo diyum, tuáñrattú zeddúr tuáñrare barái diya fare eddúr baráiyo diyum. Aiyó, Amerikar dholar eri di, Cinar thiañre dóro. Cinar thiañ dóitto mone hoilé Raciyar thiañre dóro. Raciyar thiañ dóitto mone hoilé Iranor thiañ loiyóre besa kina goró. Así tuáñralla bóliyóre dil kúla. Añárar dillán bicí dhoóñr. En hoódde. Aiyó. Supar pawar ki Amerikaré maniba náki Iranoré maniba? Aiyó, tuáñra beggún aiyó, en hoódde. Te bad baki báiyain, ekkán añí duwa din mazé así. Te bála lagile bídiyoré cíyar goríba deriya.